Neli ta la-an kethanji hai avelo sitame kethanji an than tanglo. La neli ta isi keningje aphan ningje. Lasi aphrangsi dak Duarbagori along President akehai, lapen Central Committee a-member, la kadokave kachetong korte sarpi sarpo aphrangsi kardom pilo, kardom. Neli puji abang ke lalo rong aso atum aphan isi abirta kethanji aphansi neli ningje. Non BJP asorkar lapen Congress asorkar, kaprek kaprek asorkar kedo atum. Mane neli kipuji abang ke lalo, non BJP asorkar jongsi dobom pulote ilitum Karbi Anglong ke pine pine asonsi non thengpi thengphrang asonsi pirthe ke mane ili arleng akhei atum birkoiji. Lasi neli kipuji abang ke la BJP sorkar aphan ke me pupe hingno pupe tame BJP sorkar abang ke itum inglong aso akhei aphan pajutdeji aphansi non kam nangklembom tanglo. Kono jongsi labangso MP jongsi nangkehai tanglo pulote itum kovak ko abiji nangpilipo late la. Kopilo ma lahai abiji ke, ta-ong te itum Karbi akhei aphan population pakomji abiji lo lahai ke. Lasi neli puji abang ke lalo ho. Ilitum kadokave ta J I Kathar sir MP aphan non itum kadokave ta itum vote pira pahai nangji pu ya neli ta ningthelo, lapen neli langver, la J I Kathar kopisi klem ma, kosonsi klem ma pu ke neli chini pame. Lasi majok ta mane angsong non neli langbomlo, mane aphrang aphrang pada neli munthibomlo. Tame lason kechedandong mane kechokche kejongthip abang ke non la APHLC a-leader sir J I Kathar anvet. Lasi la APHLC atum, APHLC atum keklem amoto mesen pusi neli kadokave pen ta neli rong aso aso chethanbom. Lapu kehingno, lapu mesen, lapu hingme pu alam neli thanve. Ilitum jongsi Karbi akhei kedo mesenji pulo pote itum BJP pen ta che-o nangpo, Congress pen ta che-o nangpo, APHLC along do nangpo itum lasi mane methang hemprek longpo. Methang hemprek longji pulo pote itum kopilo, itum isivet do nangji. Isivet jongsi ave pulote itum methangsi mane ba salam chu lepak suwa arti chu ke. Asonsi plangji itum. Mane chordok dokpo. Arti nangsun pakpo iphan nangchek repo. Itum ke methang methang adim puke. Methang adim puta party avedet le itum aphan nangrokpo. Mane itum aphan arjulongle itum Kaipulangso along itum Ronghang asang aphan. La methang Karbi Anglong lo. Ta bana langrem ajoine si chinghon la Ronghang asang ta aphrang kedam mati. Lasi ilitum la kadokave ta chini nangji, la BJP along kedo atum aphan ta neli puji aphan lalo ho. Mane rong asor atum ba, mane pine lason dah ho kupura. Orunodoi, lapen hemso, dei pusi kematha, lahai alongle dei pusi kematha, seta neli puji abang ke, ha so sorkar le virde sitame, ilitum laso sorkar jongsi haide sa itum, phan thom itum ani kelongji. Ma kali di. Methang sorkar te itum methangsi mane cho-or longpo lasi. Methang korte hem isi lo pote kechela ta ong muchot. Non la BJP sorkar central party, central government pensi itum aphan ke-handle. Ba central aning kehang pensi itum aphan klemji. Hadak pensi itum aphan pi. Te hem isi pulote itum korte apok pote mane kechela ta asap ong muchot. Ma koson di. Lasi rong aso aphan itum ne pukak tu ma ke lalo. Kadokave ta mane kaprek asorkar dunde ra mane la APHLC along vote pira, labangso akisi arjan along pira, abangphutin ta APHLC pahai nangpo pusi neli kadokave rong aso rat atum aphan ta chiningri. Itum la jongsi pahai helo pulote itum, itum mon kejaba athengpi thengphrang ason arvo asonsi mandet pu japlak. Laso japlak pli aphan pulote itum la APHLC along ber nangpo, APHLC pahai nangpo. Lasi neli kipu arjan, arjan abang ke kadokave ta chinilo neli pu ateng pute neli ke. Kisi arjan abangsi pi nangpo, kisi arjan ke ili ke isi kipu dam athe ke neli arnam ta nangpi ke mane la APHLC aphan kisi arjan pi ke kemesen nangthek ma pusi neli mathalo. Kisi ke mane ajat ahormu ta mane akeme ke hingno ke bhag aphansi mane kisi arjan ta kebilo. Hingno dak adim ta ingtipet povar ke, akachoi kere ta mane mesenji aphansi mane ingti pamesi roiji. Lasi mane kisi arjan abang ke mesenlo mane neli puji abang ke. Kisi arjan pi mane akehingno adim an ingtipet povar etpo akeme ansi bonai chotpo. Lasi mane la kadokave ta manghuna ano kisi arjan penak le vote pi nangne. Lason aphrang tos la pon kisi pilong apot pi nangne lake duplicate ke pu athai lahai ahormu ke. Ajat ahormu ta menor ke mane chen voi mane chelar voi. Akimi akimi non neli pudam-i kangtung laho. Ako ako ke mane nelitum jutang juban lo pulote halaso ahut ke ok ave. Lapen pe ahem ave. Lason thakthak si non mane political non arjan tame. Lahai ke mane selevoi. Inut amonit choi cheroi lo pulote laso choi ke mane akai ke dunde. Lason thakthak si laso arjan ta mane kisi arjan ta mane aphrang tos apon non kisi pinak le pura. Ning oi nangne mane kisi ta melo. Kisi ke arjan ke melo mane itum manghu nangne mane. Laso apor itum pinangne lake ne duplicate tahai lathek atum ke rongso atum ke. Neli puji abang ke duplicate lo mane ke original lo. Akimi si itum enthulong bomlo lasi. Kadokave ta matha nangpo, aban ke badu ta aning dok abang ave. Lasi ilitum kadokave ta akimi nangpo, lasi kisi arjan alongsi abangphutin ta lang peme ra vote pinangpo lapen halaso arni la 26 April arni abang, abangphutin ta mane jundet atum tame, chodet atum tame, laso arni abang ke lahai araki ahormu choche ra, munthi pame ra, lang peme ra, labangso kisi arjan along pinangpo, lapen pine pupedet tahai tame hor kejun ahut pine asau mistake det tahai. Lasi neli la hor kejun pen mane election arni abang ke badu ta dunde ra, jun pame, cho pame ra, arangse cho pame si mane labangso arni abang jun pame si kisi arjan along kethengji aphansi rat atum aphan choningri. Kardom.